Solti da paccione Ciao Franci sto arrivando, scusa il ritardo ti giuro che faccio più in fretta che posso Oh ma che ca... Oddio ho fatto un casino ti richiamo un attimo ciao Magni, cioè ma scusate Oddio, scusami Guarda non me ne sono proprio accorta Senti se andiamo a casa mia magari ti offro un caffè, ne parliamo un po' Con me stai parlando? Tanto guarda qua dietro ci mettiamo un attimo, davvero non me ne ero accorta Ma io mi accontento pure di un bicchiere d'acqua Ok va bene, andiamo con la mia Sì che cazzo mi è fregata la mia, non è che muoverla Ma chi è che ha dato una botta alla mia macchina? Ma come non era tua la macchina? È mia la macchina, mo chi è che mi paga i danni? Ascolta un attimo, quindi la macchina è tua, è sua no? E siccome lei ti ha dato una botta a te Per pacificare le cose, io la botta io a lei, ok? Ciao